deuh kho ti lo. Okay, all right. Ti lo. Kan live. Okay, this is Facebook Zoom ah kan live cang e, Facebook ah kan live cang e. Ne kan hawile pawl an kan zohtu pawl nih khan vet a tongmi pawl chungkhar kha interview nan tuah ve hna lo ti kha si tikah atu ah an thil sining pawl kha kan von hlat kan von tuah kan von tuah cuahmah lio si amah ka zong ah hin an umnak hi a muih tuk caah khan mei a ceu lo a mui kan hmu kho theng lai lo caah cun audio zong ka ṭha lo i hika han form in khan kan tuah i a simpi ning ti khan kan tuah kan tuah i mipi zong nih khan thil sining taktak kha nan von theih ve lai i zeidang kong kan chim hlan vialte ah khan biahalnak kan tuah hlan ah khan atu hi anmah khua le khua zong rem an i tim cuahmah lio si tikah fiar ti le mah cun Farun karlak hi buainak chuahpi chin tu si lo ding khan kan i zuam hna lai. A ruang cu anmah tein khan atu hi Farun lei le fiar ti lei he tiah len i tim i dawtnak remnak ser an tim cuahmah lio si. Sihmanhsehlaw thil sining taktak kha zeidah a cang ti kha mipi nih theih nan duh cio. Khatlei chungkhar lawng cu ya ticun na hal hna ti si. Khatlei chungkhar zong na hal ve hna hau ti kha si. Cun Annih hi hmantuk lei in ralzaam an si. Cun atu vet a tongmi thlanhin pa hi a dam lo ngaingaimi pakhat zong a si. Harsa lei in khuasami an si. Tu hi thlali thlanga chung ihkhun cung a um cang ti si. Mah ca khan a tanglei ah hi bantuk bully hi cu kan doh ko kan rem lo timi langhter duhnak ah khan tanglei ah khan pehtlaihnak kha Facebook ah khan kha huang doi huang doi timi ka ṭial i a dang khephei phone number te zong kha ka van ṭial chih i ramleng lei i ti kho deuhmi pawl nih bully hi cu kan doh bak ko ti i langhternak ding caah khan vet a tuarmi chungkhar zong kha mah laksawng tete kha pek khawh an si. Ahcun amah vet a tuarmi chungkhar zong hi atu hi ralzaam dirhmun ummi an si. Hringtu a pa zong cu a dam lo ngaingaimi dirhmun a si tikah thlachiat rak ruat cio in khan anmah ralzaam chungkhar khuasak timhtuahnak zong ah khan an zingzan rawihnak ding ca zong ah khan nan ti khawh tawk cio te khan nan kut rak sap cio timi zong kha nawl kan duh mi hna cu si. Atu hika i bia ka ruah ding mi hi amah te zong khan a van meisa te lai i cun bia kan van ruah ṭhan te lai i zeidang kong kan chim hlan ah khan tlawmpal te amah khan hlan ah khan mu mah ve kan mipi ralkap kong kha cu kan van telh duh lai lo te ka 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 ma a doi kan te lai ma. Ralkap kong ti kha cu kan van telh duh lai lo i hna hnok chinchin lam lai maw. E mah kha kha zeitin thil si timi pawl kha amah tu nih khan hrilhfiah te lai i atu nangmah tu kha hramthok bik ah khan meisannak van i tuah ta law hodah na si timi kha. Si, keimah hi cu hniangdoi ka si i atu velh a tongmi a pa far ka si. Velh a tongmi hi thlan hin si i mah a pa far ka si tu kei. Velh tongmi a pa far si. Atu hi ya velh a tongmi pa thlan hin zong khan a pawng um ko lo ma. Aw si um ko hi. Eh ma aw si ma dinu ka khan amah zong kha bia kan van hal te lai te. Eh zeitin dah mah hi hi zeidang kong kan thok hlan ah khan hal ka duhmi te cu zeitindah a rak ka thawk timi te kha mah in cun zeitik caan ah dah cang timi te kha van kan chim ta law. Ti mah hi ai thok he ani kan naupa he a u le ka CNA ah belo a u le pahnih hi an um e hi mah an tuar an ti mah va check mah va zoh ah khan operation tuah ding a si i mah va zoh ah khan a kal maka kalnak kha ṭhat lo caah khan khan a rak kir i ningani ah khan si cawn ningani ah khan si cang mah mah pelo he an i belh he cawn ningani ah khan si i maka ha khan a rung a run i farun in tu lam in khan in ka bawh an ka bawh bawh lo cu ka thei lo natin an an rak um te khan sai ke an ka dir tar e dir in ka ti ka dir e maka khan zei ruangah TikTok nai hrawng cu naa phawt lengmang na peuh ko ee in ka ti te ya keimah na ka phone te ka phawt ko lai ta ka ti i mah khan lamthlang ah burbuk lakah in ka kalpi i mah khan an duh ning paoh in ka tuah i rak kan na ngam lo ma na ngam lo ma an ka ti i ka ngam lo ka cu ka ṭih tuk ka ti i mah bu cun in ka velh lengmang i sianginn sianginn pai lo khan ka tla ti sianginn hmai ah khan. Mah cucu mah an velhnak ruang cun ta zeitluk tiang an dah fak in aa khawn den ning si. Ti Pathian kha hmaan ti chim ko lo cu fak tuk cu si lo na ti a mit kha a phing i a hmai kha a phing dih. Cun hna thi kha tam tuk a chuak. Cun khi mit kha phing i a tuk dih ti za tu zong a mit tuk mi hna kha zo um ko e khi a va lo a lang kho lo e maw mi tuk e. Mah cucu aa thok ning te kha tlawmpal te keimah nih van fiang chap deuh ding khan hal ka duhmi cu an i velhnak a hramthok bik cu mah thlanin kha te a u le ralkap ka tlai cu tawifiannak in mah kha kha a va a va a va tong hna tikah a va tong hna i A rak kiar lei tu ah khan a rak kiar lei tu ah khan an rak an rak kham te ko seh te ko an rak kham i cucu TikTok ah kan in hmuh lengmang ko i TikTok ah na peuh ngai ti an ti TikTok in khan big TikTok a video in khan ngiar ti nak ma si Si i silai cu TikTok in khan ai chok cu mat khan in ka ti colh ko ti direct in TikTok ah na phut lengmang ko e nai hrawng ya na TikTok ah na phut na peuh tak si in ka ti ya TikTok cu ka duh le ka phut ve ko lai ta keimah le ka phone te ka ti hna te maka khan in ka ti colh ko ti in ka ti te. Mah an vet lio ahcun tah ho te pawl dah an um? An vet lio ah khan minung minung pazat dah an um? Te minung pazat dan pathum pathum an si te. Pathum an si pakhat nih khan a vet le minung pahnih nih khan camera an thlak te. Minung silo nangmah he ma pathum hi pathum an si. Minung pahnih tu kha vel mi an si pahnih tu kha camera khan chak mang pharon pahnih tu kha. Oh, sitak sitak ma cu atu i ma a vel tu pa atu vel tor mi pa ti kha mah hna chungkhar hna kong kha hmandaw in a rami si ralzaam a si timi kha kan theih cu mu. Mah kha zeitin dah hmandaw cun an rat ti zeitin dah an rak zaam ning si an umnak kong an sining te kha van kan chim chap law ramleng lei ummi kan hawile pawl zong nih khan an ti khawh tawk te kut samh khawh mi hna si khan cun rak samh ve te lai an sining te kha van kan chim ta law ka duh ngai. Te si Hmantaw an hung zamnak hi kum li leng si cang ral Hmantaw um awk ṭhat ti lo khan an hung zam i kum li leng si cang i a ule kha Hmantaw an hung zam in khan Hmantaw hlan in si Hmantaw in city pakhat kha cu mah kha cu ralkap ah khan an lut i CNA khan an si ti khan kha hliamhma khan tuar i a upa pakhat tu nak kha cu a thuh zong tho cang kho lo khi ihkhun cung pa khan congh hau in um i anmah mi kan lo tu nih khan khep nei tu nih khan an congh hram in ni tiang mu nunnak phu ti cu dam a vei rih i a nu le pa zong he a nu zong he a hmaan te chim ko lo cun midai dam khi hawi tluk lo bantuk te si a pa zong a pa hoi cu atu hi a dam lo i minung mithmuh in cun a dam lai ti zong kha ruahchannak zong cu um lo nain kha Pathian ṭha tu tiang nunnak cu a hmu i cancer si cancer si linak si tikah khan khan kan an let neu cang e khua anu i a vun congh lio khi si harsa ngai tein um bantuk in hung zaam mi an si atu ralzaam inn te ahcun an va um i anmah hi cu zoh ahcun zaangfak tuk cu an si i khua lei mi thawng in nihin ni tiang le bawmtu le chantu hmunkip kakip bawmchantu thawng in nihin ni tiang an ei an ding cuti te i a um kho a ummi kha an si. Amah Thla Hnin zong cu kan ṭa te si nain hawi tluk lo bantuk te si. Khi ningzak te khi a um i daidam te khi si. I nehsawh mi khi mi mi bon lo ca cun nehsawh awk bantuk te khin a um a hmaan ti chim ko lo cu. Nain khan amah hi cu nihin ni tiang mi fel mi ṭha te khan cun kanmah nih cun kan hei hmuh ko hmuh cu. Sinain a hmutu kha cu kan i dang cio le maw. Mah zong cu atu kha ti phan tuk tikah khan inn ka au zong ah khan zeiti in ka ti paoh khan inn ka thah sual lai ti ka phang e ka let ngam ka let ngam hna lo e ti mah kha atu zong ah khan a cuai cawng bantuk in khan a ti bantuk in khan a um tikah khan ti ṭihnak in a khat kan ti lai cu mah kha khan khan zong ah khan kha ti bantuk khi lau bantuk khan a um cang ke kha a nuam ti lo atu zong kha nun zong ka ṭih ah bantuk cu a ti le khi pakhat khat hna khi um sual lai ti hna khi kan phang le tu ni kan cun kanmah zong nih khan takhan vui dang ah khan cun takha tipin khan kan bai lo ni zan ah khan an rak len hna e bai lo Faro nih khan makhakha tu ni kha mat khan khi a thinlung kha um tikah khan tuzan lei kanmah zong nih khan kan len hna e kha kan umpi hna e Oh. Kan um lio hna kan um hna hoi leng tam tuk an ngei tikah khan. A pa cu cancer state pali nak khi na ti ma cu tu cu? A paw a paw cancer si i nak kha si si nak zong kha simpi lo e an Hakha lei in khan an rung kir mi khi si. Oh. Ma cu a thau ko ti lo. Oh, stak stak. Ma cu cu tu hi kan hawi le pawl nan kan zoh lio nan kan hmuh lio si tu hi a kan zohtu zong hi minung thongkhat na zali bak an si. Atu kha hringtu a pa zong cu cancer lei in dam lo ngai ngai mi a si ti si. Ramleng lei kan hawi le pawl nih nan ngaihchiah nan chawva te bakin rak dir khawh ning sawm kan duh hna cun hi bantuk bully kongkau ha pehtlai in miphun pawl vialte ṭuanvo kan ngei i an chungkhar caah thazaang chuah ding zong kan nawl kan duhmi hna cu si. E atu ah na van chimmi te ka uar ngaingai mi cu Farrawn zong nih an rak len cuahmah hna ti si. Kha zawn ah hin nolh ka duhmi cu Farrawn le Fiarti i rem lonak tlawngvah chuahpi hlah usih timi kha nawl kan duhmi hna si. A ruang cu Farrawn le Fiarti cu kanmah mi a peng veve kan si. Aa daw pengmi khua kan si. Nanmah Farrawn e nanmah Fiarti ti phunphai in mipi hrimhrim nih chuahpi hlah timi ka duh hi cu pumpak individual aa saimi anmah mino le mino karlak i aa saimi si i khua aa saimi si lo. Cucaah cun nanmah fiar ti maw nanmah piar ti maw ti hlah aa daw pengmi kan si mi peng kan si. Atu ah Farrawn zong nih bawmh ding rem ding le ve ding an lin hna i thil ṭha tuk an tuahmi si. Mah cu ka uar ngaimi pakhat si. Cucaah cu atu cu family pakhat kong kan ceihmi si caah khua kong hrimhrim in buainak chuahpi hlah u timi kha a kan zohtu mipi kha nawl kan in duhmi hna si mu. Anmah chungkhar zong nan duhmi si lo, khua kong buainak kha chuahpi an duhmi si lo. I thil sining te tu kha zapi nih i theih ding in khan theihtan ruang ah khan kan chimmi si. Kan dika kan puai cu ngakchia hna karlak ah hi bantuk hi bully um ti hlah seh, namnehnak um ti hlah seh, namnehnak kan doh lai, zeirel lonak um ti hlah seh kan doh lai timi kha kan i tlangtar bikmi si. Cucaah cun Fiarti le Farrawn kong buainak a si hrimhrim lo timi kha nawl kan duhmi hna cu si ka zawn ah hin mu. E atu ah khan na ṭapa ti khan na pawng um si cun tupa ti van chawnh awk ṭha hnga ma nu khan nangmah kan chawnh ṭhan te lai e. Hello. Hello. Ah, hello thlan hin thlan hin na si te kau nau na min ah. Ah, Na kum kha kum hlei li deuh ma si kum hlei sari deuh dah si? Hlei sari. Kum hlei sari na si te. Atu he na nangmah na khansa chit na feeling zeidah na law zeitin dah na um na ṭih na phang ma zeitin dah na thin dam deuh ma zeitin dah na um? Ṭih pa ko ngaihchia pa ko. Na ngaihchia pa na ṭih pa te kau. E mah an in velmi chungah khan na lungfah bikmi zeidah a si? Mah video na zaihmi kha ma na lungfah mi si zeiruang dah na sik ning si nangmah zong na van chim awk ṭha lai ma? TV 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 ah kan zaihmi kha ka ngaihchiat mi si ko TV ah kan zaihmi kha ka ve mo cu Video kan zaihmi TV ah zaihmi kha Video na zaihmi kha na ngaihchiat mi si ko te kau. Ah, hi ka hin tu pa te chim kan duhmi cu te kau. Mah vet a tongmi na si ho paoh nih kan in dirkamh i ho paoh nih kan in zaangfak i ho paoh nih nangmah le kan dirkamh timi kha mipi atu an an zohtu hi minung thongkhat le zanga an si an si nangmah an in dirkamh dih timi kha chim kan duh e hmailei zong ah nu upat te tik zong ah nangmah zong nih midang kha khatin khan nam nehnak ngeih lo ding le bully do ding khan aa zuam ve lai i cun nangmah bantuk i nangmah atu bantuk i an tuahtu mi hna zong kha mipi nih kan mawhchiat hna timi kha theihter kan duh i atu ah hin nangmah paohpaoh nangmah cung paohpaoh ah kan in umpi na ngaihchiatnak zong kan in hrawmpi timi kha theihter kan duh maw? Mah cun atu an zohtu pawl vialte zong nih hin an i zaangfak dih an i zaangfak dih i a mah kan naupa ti cu an ti nangmah lei paohpaoh ah khan an dir dih timi te kha theihter kan duh. Cucaah cun na ngaihchiat na lungfah zong ah dirkamhtu tampi ka ngei dawtu tampi ka ngei timi kha nangmah le nangmah kha aan hnem kho ding mi sin khan sipiak kan duh tikah e mah kha si mah hmailei zong ah ṭihphannak le lungretheihnak le lungdonghnak le vansangnak in khan um loin khan aw dawtu tampi pe ka rak ngeih ko hi hi bantuk hi miphun nih pei an rak duh lo hi miphun nih pei fak in rak doh mi si ko hi timi kha rak kan theihpiak timi kha chimh kan duh maw e nangmah pumpak nih ta velh nan i velhnak hram aa thok ning le thil sining kha na kan chim kho lai ma? Hi Hakha kuli cungah khan le Hakha kir pah Hakha in ka rak tlun i kir pah khan an khua lungdei ah khan rak um e a kan bu le bu lui cu ka khan lo an khua khan rak um cang e lamkam ah khan a kan auh e ka va zulh na ma khan hnu khan a kan ve ko ca zero dah thuchuah le phun lamang pa ti ne pek ngai ti ko e a kan ti ma kha an duh lo a kan ve ko hin cu. Ah, okay okay ti si cun a di ka rak thok bik nak cu TikTok ti kha ko te. Alright. Ti si cun na unu khan na van pe ta kho lai mu na ni kha. Okay. Okay, ti si cun amah kha cu ti khan va si cang i nangmah nih khan piang deuh tein thil na chim khawh deuh ti ka ruah i mu an ni cu ngakchia ngakchia si tikah khan e mah thil sining kong ka ho pe tai ning khan ta mah khua pengtlang ka trai te mah a vel tu lei i tawan shi khua nu khua pa pawl ta thong nan that ve hna ma nan ma ne nan chim lem hna ma kha nan khua tangma pawl nih kan ta pa an vel kan fa pa an vel ti nan chim mi hna ma? Aw nizan ah khuami nih khan an rak theih dih cang maka ka nizan ah khan far anmah Faro zong nih khan an rak len hna i ka ṭapa nih khan a dam lo mi si tikah khan keimah in ka len rua tiah ai rel nih kha an rak put i maka ka kai Aw, keimah ka len ruat te khan ai rel e maka khan aw ka dam ko lai hi ka ṭha ko lai hi a ṭhan khan kir ko hnangam ti khan ti khan a ti hna. Maka kha an ni khan hnangam ti khan an kir khan khuami nih khan ka ṭa le zong nih cun ho hmanh kha khuami khan au ti hna lo amah len a dam lo si tikah khan in amah lin ah khan ai ruah tikah khan ka ṭa nih khan matakha ti video an jai i matakha ti thil sining kha pakhat men ka naupa zong nih khan a rak chim ti lo mithin ka sining tikah an velhnak a tumpal lawng kha a hmuh tikah khan a theih tikah khan makha ka ṭapa cu a tho kho lo tikah khan a hmuh zong cu hmu lo annih nih khan le an lungre thei la ti khan an chim ve ti lo makha tikah khan kan naupa nih cun maka sila ka up ka ṭapa nih khan cun le a dam lo mi si tikah khan keimah in ka zoh rua ti khan a rel i lungṭha in khan kir ko u ti khan a ti i. Oh, okay. Mah ka khan mipi mipi nih theithiam lo sual ah tuna a chimmi kha an rak len ko hna na va ti khan an nih chungkhar nih zeitin an rak ruah ti cun an fapa an rak velhmi khan rak thei lo to fian a pa nih a pa cu cancer dam lo mi si tikah khan keimah hi midam lo ka si an rak ka len mi si ti aa ruah mah kha ka zawn ah khan na le hmuh te zong kha um i um ta hru chakhat te lo hi ka zawn ah hin comment dawh cah lo pawl le khua min in i lak i i volpamnak kha um i ka van chim ta khan kha Farun le fiar ti cu aa daw pengmi khuami an si. Mah hihi mino karlak ah a cangmi si i khuamin le khuamin i ral lo ding le i volhpamh lo ding i ti lo ding in ka ti hna kha mu. Nan duh lo cun kan podcast kan block hna lai. E buainak chuahpi chinchin ding ah kan chim kan relmi si lo. Remnak le i simpit khawhnak hnga ding ah kan chim kan relmi si. Thil sining taktak theih duh ruangah mipi sinah kan langhtermi si. E Farun le fiar ti hi forh i Khingzat phunphai an hnulei i tawng phunphai i forh phunphai i kan i tinhmi si lo. Cucaah cun comment ah khan police kan chim cang kan i nawl peng hna. Nanmah nih buainak chuahpi hlah mino karlak a cangmi si ti kan chim lengmang mi si caah comment zong kha van i ralring u law mah khua lei le vai min in keng khan cun dawhcah lomi comment kha cu ṭial hlah ti kha nawl kan duh mi hna cu si. Alright, ti si ahcun mah ka zawn ah khan na le mu an i lui ti ko si lo te a dam lo ruangah khan mah kha si. Kha an nih zong nih cun Farun nih khan cun makhakha tikhan an ti ko lai nain annih nih khan dam lo ruangah khan aa ruah. Makhakha mah lio ah khan matiti video an chiah i matiti a zual tuk i an rak velh kha a thei lo. Makha tu ni ah khan mah video pawl le kha lai an phawt tik tikah khan mah phawtu zong kha anmah Farun nih khan an i phawt dih ruang. Makhakha mah pawl kha a hmuh tikah khan a pa zong kha a ngaihchia tuk i a thinhung tuk ṭhan tu ni ah khan mah tluk a rak simi Nizan ah khan cun a pa nih khan cun lungnuam tein ka dam ko lai hi ngaihthiam si ko ti kha ti ko na tein kan fa zong cu ngaihthiam si ko pakhat le pakhat i dawt ding a si ko kan ṭha ko hi ti khan a ti ko na tein tuni ah khan pakhat tluk an timi le an felmi te pawl lai pawl ah khan a vun hmuh tikah khan a pa zong kha minung sining cun amah dam lo hi si phun tikah khan a ngaihchia tuk e a lungfak tuk a thinhung tuk nihin ah khan e maka kha mah pawl zong kha nihin ah cun kan hmuh tikah khan upama lai ah khan cun le video khan cun jai hna hlah seh law lai ah khan cun ṭin hna hlah seh law ma khan lungfak awk le khi thin awk zong khan kan kan rel lem kha lo e a kan neh sawh tuk mi le kanmah lawng a kan nehsawh lawng si lo khuami hrimhrim a kan nehsawh si cang cu mu. Sinain khuami kha i siknak duh ah kan chimmi kha si lo. Sinain Yeah, si. Di di na hmanh in khan video an i jaihmi an hawi le he an i kuatmi tiang in khan video an tuah cia dih lo an tuah ti cu cu mah zong cu an u an i kuatmi hna hmanh cu khi an kan kuat dih ṭhan hla cu an hawi le nih khan khan lung a fak tuk. Zeitluk in dah khualei mi a kan nehsawh le pumpak kan nunnak kan innchungkhar kar zong hi a kan nehsawh timi kha i kan fiang natin kan nih nih kan timi cu minung cu kan nehsawh ko hna hmanh sehlaw anmah khua ca pei ningzak deuh si ko cu mah bantuk khua mi velh hmang le kha bantuk khua a simi kha cu an khua ca lila tu ningzak si pumpak an nunnak le an ningzak anmah khuami ca lila tu pei ningzak si ko cu kan nih khua ca cun ningzah ding cu um lo sinain kan lung cu fak ngai. Si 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 a si mah kha mino nih thil kan tuah tikah khan te khan chungkhar mui le khua mui tiang kha min chetter ve maw e anmah a viltu hna mino pawl nih khan ta ngaihthiam an rak hal ma ma nan ṭapa kha. khan lo. An rak khan lo tikah anmah upa pu Tin khan kan khua pawl tu nih khan khua upa tu pawl tu nih khan an lungfak tuk i hmailei ah mixin kan fanau buang zong cun kan Hakha lam kalnak a si tikah khan an umnak khua zong khi kanmah khuaram si an dinmi ti zong khi kan khua ti si. Chim ko lo cu maw kan khua ram ah an um kan khua ti an ding. Okay, ma ma Mi kan si. Asinain kan khua lam i kan kal tikah khan tu hnu ah kan fanau pawl an velh ṭhan sual hna lai an ti sual hna lai tiah tadi kan pek hna lai an ti i khua upa te nih khan vun ra hna seh law kan chimh hna lai chimhhrinnak kan neih hna lai an ti i khua upa te nih khan amah farun khan hei cah hna i mah veltu hna kha khua upa te nih khan ya mithin cun nan rak velh hna ya miti nan ngap ko le nan bei cun CNA zong tan nan lu ko CDF zong tan nan lu ko CNA ya mithin thong kan in theih hna lai he tu hnu mithi nan um ahcun CNA ah kan in tlai hna lai an in tlaih hna lai i atu vai thong ah kan in thlak hna la thong an in thlak hna la tu hnu mithi nan um ahcun tiah an ti na khua upa te nih khan. Oh, stak stak. Okay. E si khua le khua khat le khua khat kan lak i vai khat cu kan kan chim duh lai lo di ka cu thil sin kan va chim lai thil sin kan va chim lai mu e ka van nolh ta than lai ka van nolh ta than lai i atu ah ramleng lei ummi kan hawile pawl te an velhnak ah a hmai le a taksa fak mi zong um lai a tuk matak te zong um lai caah khan mantuk bully ah kan rem bak lo ti bully kan duh bak lo ti cu atu nai ai ka Facebook cung te ah khan atu hringtu a pa cancer thlopnak ah siseh cun a velh a tongmi pa te kha kan in dirkamh ko ti i langhternak ding caah khan atu khe te khan ka ṭial ko kha khe ah khan a phone number kha si chih lai i a khe min ah khan hniang doi ti kha si chih lai i mah in khan bawmh khawh a si. E mah hi zong hi chim ta ka duh chim ta ka duh a donghnak ah Facebook ah phun dang piin chim hoi ṭhan te lai. Aw velh a tongmi chungkhar pawl nih tang ka duh rua an ti ti khan an ti an ti hoi te ding ka duh lo. A chuak kho te ding mi bia si cu mu mi hi. Mah caah khan zei si ti si cun mah hihi keimah nih chungkhar a ngeitu hna kha ka chawnhmi hna an si. Thil sining theih kan duh. Cun ralzaam dirhmun um vemi si ti kan in theih hna. Cucaah cun ramleng lei zong in tangka kuat aan duhmi tete an um caah Tayuwin tein chawnh awk bur awk na ṭha maw ka ti. Keimah nih ka sawmmi hna an si. Mah cun a hringtu a pa damlonak ralzaam a sinak tete kha ka hal hna ding ah bawmh aan duhmi an um lai. Cucaah cun an bawmh khawhmi kan um sual ah promise si kam pe lo. Di nanmah le an dirkamhmi bully timi namnehnak zeirel a dohmi pawl nih an kut an rak sam khawh sam khawh te lai ti ka sawmmi a si maw. Cucaah cun khatalei a donghnak bak kha puan tuanbia pawl na merh te ding pakhat kha ka duh lo. E tu ah Faron le fiar ti kongkau he pehtlai in khan zeihmanh kan chim duhmi kan puai cu si lo i an i velhnak kongkau lawng kha kan chim duhmi kha si. Chungkhat lei in an lungfahnak te zong um ve men ko lai na vialte khan kan puai cu mah kha kha si. An i velhnak thil sining te kha theih kan duh. E amah velh a tong hna chungkhar thil sining te kha theih kan duhmi si. Khua kong khua kong Faron kong fiar ti kong timi kha theih kan duhmi si lo. E mah kha zong kan chim duhmi si lo timi kha mipi sinah chim kan duhmi hna si. E a donghnak lei ah tlawmpal te chim ka duhmi cu nanmah chungkhar lei nih tah zei khi dah siseh ti nan duhmi si mah kongkau he pehtlai in maw? Mah kanmah lei in cun zeipaoh te khi kannih cu ṭhat lei kha kan duh ko. Khi hmailei zongah kanmah pumpak kan nunnak kan caah siseh, khua lei mi ca zong kha pakhat le pakhat rualrem te i atu kan tonmi in hin khi hmailei ah kan lungfim dihnak ah mino vialte siseh, khuami hopaoh lungfim dihnak ah siseh timi hi kan um si. Mah cu atu kha Aw, tun upama tu hnu i ti ning i a si khan cun mah a si ning tein khan thil cu si a ceih dih ko la. Yes, yes, yes. Si mah nu a si hnu tu khan cu taya upade ning ten te ka te phung le lam ning ten khan i kal hau te kha si ko e. Atu cu na van chim ka Faron khat lei upa pu zong cu an in len than ding hna te ka mino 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 ne khan te. Amah zong cu mah zong kha van mah zong kha fiang te kha van ka chim lo na ka duh ngai. Zeitin ah? Mah zong kha fiang te kha van ka chim lo ka duh ngai. Faron nih cu an lian than hna lai timi kha tikah Zan zan hi an ra atu hin ra ruat ah ka te. Lio ruat ah ka te. Oh, atu hin ra cuahmah lio e ya atu na amah nak ah cun na ceih cuahmah na leng cuahmah nak si te. Si si. Ah, okay okay. Tha tuk tha tuk ma cu atu he live kan tuah cuahmah lio zongah nan theih cang nan hmuh cang ko kha kam hnih karlak remnak an ser cuahmah lio si tikah tuak mun anmah khua le khua karlak zongah remnak an sermi si ko tikah khan online ah mipi nangmah le keimah nih kan buaipi len ding mi si lo mah mei el kha kan alter chin ding si lo timi kha nawl chap kan duh hna. Atu hi chungkhar ngeitu he khua lei anmah le anmah kha an va ceih te lai, an simpi te an simpi te lai, an simpi te lai, an simpi te an kal te ko lai. E a simpi te kan chim than te ding kha va si te. E atu cun anmah chungkhar lei in nan feeling ka tala na khan sa chet te nan lungput te nan hmuh ning te ta a donghnak khan van ka chim lo ka duh ngai ngai. Tlawmpal te cu kanmah sining in cun kan thinlung cu nuam lo ngai, fak ngai ve ko. Sinain minung sining in khan cun kan lung cu fak nak tein Pathian sin dah ti lo cu hohmanh minung ah bochan ding le hngatchan ding rinhchanh ding hohmanh um lai lo zah khan zei paoh ti kha Bawipa sin tu ah khan kan nih innchungkhar nih cun kan i hnemhnak kha si ko. Hmailei tu ah khan Ka tu kan ṭapa zong cu mithin in cun hi ka um zong ka ngamh lo hi a khoika dik ka kal la ti bantuk kha a chim lengmang tikah khan khoika na kal hmanh ah himnak cu um hlei lo i hika tin hnangam tein um ko atu zong cu an i rem cuahmah ko e balo hmailei cu an in ti ti lai lo cu cun lai zong ah khan an an thlah dih cang ko e anmah zong an i ralring ve ko lai cu ti tuk phang tuk in um hlah tiah kan naupa zong cu atu cu kan hnemh cuahmah si ko e e a tha kanmah lei sin kan cun tlawmpal te cu thinlung cu nuam deuh lo. Mah na se na ṭapa ti khata chim duhmi um hnga ma donghnak bik ah? Duhmi cu ma um hlei lo te. Um hlei lo te. Okay. Ti si cun mah kha nangmah le ni ta chim dang tete chim na duhmi um ma na se herhmi tete? Um hlei lo hmailei. Zia ti ka pe tan cu. Si atu bantuk in biafiang tein hun kan halmi cun tu ah hin ka pom. Te hmailei zong ah khan thil hi kapkhat le kapkhat kar ah te biafiang lo huahan khan pakhat le pakhat i dohnak le i tinak he comment-nak he tam tuk ta khan biafiang theih duh si ahcun mah innchungkhar kha cu upama thil pakhat khat a tlungmi innchungkhar kha cio tu kha hal i atu bantuk in khan fiang i that in khi ke tu hnu zong ah khan atu hi ka uar takmi si tu hnu zong ah khan atu bantuk te in thawngpang a hmaan te a dik te theih tu si ahcun atu bantuk tein khan bia i hal ding le i chim ding kha ke biachim van duh mi siseh ka lawm. Tam tuk ka lawm i se kan di lai te tu pa te chim ka duh ta ve mi che atu tan ne a kan zohtu pawl sinah khan chim ta ka duh mi cu atu tan ni bia kan ruahnak i a dika bik yi chet kan talai kan i tinhmi tangtar cu mual i phoh si lo ti i ningzahter si lo i a hmaan pe ya zeidah cang zeitik dah a si chungkhar kap hnih na zeidah chim timi ka theih duh ruang kan chimmi si e mah ngakchia pawl kan nau le pawl anai cit hmuh kan ti lai ko hol in cun an i bully mi pawl i nam nehnak zei i rel lonak kha kanmah Chinmi a taiwai lakah kan community lakah kan pengtlang lakah kan khua lakah zeitik hmanh ah um ti hlah seh timi pinya pe pakhat bantukin kan i tinh i kan chim kan rel mi si timi zong kha a ngaitu pan a ngaitu hna nih kan theihthiam piak law ti kha nawl kan duh mi hna cu si kan yi chat cu makha si cun pahnihnak ah zei si ti si cun atu i Facebook cung i ka tar cangmi bantukin khan mah chungkhar hi khi Hando lei in ralzaam rak ram mi si an chungkhar zong ah harsatnak phuntling a tuar mi si hringtu a pa zong cancer state palinak si tikhan vawlei cung harsatnak le retheihnak he phunkip in aa zulmi aa chokkalmi si tikah ramleng lei nih hringtu a pa lei bawmhnak thlopnak ding ca zong ah nan ti khawh tawk rak sak mu pakhatnak ah pahnihnak ah vet a tongmi kan naupa te kha kan in dirkam ko na tha chia hlah timi langhternak ding ca zong ah khan dollar fang 20 fang hra te zong kha rak sak mu law mah cu cun an nunnak caah a thleng nawng khomi si khawh nakhnga cun hmailei hi bantuk thil lungah lungah a si ti lo nakhnga ding caah khan mah kha mipi cio nih kan aupi cio lai timi kha nawl kan duhmi hna cu si. Cucaah cun atu bantuk kan chimmi thawng bia kan relmi thawng ah hin kan Chinmi chungah hin hi bantuk i namnehnak i zeirel i lonak i velhnak i tukvelhnak timi a nai cit mu timi hi tlau bak selaw kan dihlak kan doh hna usih timi kha nawl kan duhmi cu si. E ka nau kan ti lai ma ku kan ti lai ma a doi kan ti ko lai te a doi kan ti ko lai tampi kan rom caan na kan pek ca mo ma bia ka chim kan duhmi si ko. Eh, am ta lo chikate comment ka von rel ta lai e. Adang comment pawl ni ta hal nan duhmi ma um lo e chakate le comment te ka von rel ta lai e. Comment ah hin cun biahalnak cu um lem lo i ka ruh keimah ka theih tawk ah hin cun maw zapi nih cun an ngaihchiatnak le te nan mah chungkhar kong ka ho pehtlai an in dirkamhnak hna kong kha an chimmi kha si. Zahan an len hna an timi ahcun an lennak hna a ruang cu an chim an chim hna lo ma ti kha si. An len hna lio ah khan an lennak hna a ruang cu an chim lo ma. An han an lennak kha a ruang an chim lo ma ti. Maka kha zan a ruang kha an ra an chim ko na ti khan kan a pa nih khan Te a pa kha a dam lo tuk tik. Si si si. Ni nih khan an ruahmi cu mah thlan hin a dam lo thlan hin ruangah kan ra ti kha an ti ko na te khan a pa nih ai ruahmi cu a dam lo tuk tikah khan kong ra timi deuh tu khin ai ruah i a fapa matkha ti an rak tuah le an ti video an jeih ti pawl an velh tuk ti pawl kha theih tik lo tikah khan aw selu tha ti khan kir ko tha ko kan dam ko ti khan hei ti ve ko hna. Okay, mah biahalnak ka ṭha ngai mi si. A pa cu cancer stage police tikah khan a lung kha fim hua ti lai lo cu mu. Tha ti tha ti suang khan a si tikah khan a si. E ze khom sia a ngaitu na dihlak cung tampi kan lawm atu i thawngfiang te a kan chimtu ade cung zong kan lawm cun khattalei farun lei i vet a tongtu pa hringtu pa cung zong kan lawm amah zong nih khan phone rak chawnh ve ka chawnh ve mu e amah hringtu pa zong nih khan kan ning zak tuk ka celh bak lo ti ma kha ka fapa nih ti tuah mi kha kan ning zak tuk ka celh lo ti kha a chim e e zei khom sin nan mah chungkhar kam ning ten khan nan feeling tete zong khan nan kan chim caah mipi zong nih thil sining te kha dikthliar ten theih ca khan tam tuk kan lawm khatalei vel a tuahtu hringtu pa cung zong kan lawm a tuartu nan mah cung zong ah caan nan kan pek mi cung khan kan lawm e e ma cu cu si ko salo te kan bia kan ngol lai i e kan i pehtlai than te lai i bia bia kan ruah than te lai maw? Okay. Alright. Bye bye guys. Ma vel chu na duh cun rak chok tang ko lo to pa te ke ma chu ka von live ta hrih lai i ma na duh khan chu Zoom khan rak chok ko sang ko ke ma to pa te ka von live ta hrih lai. Okay, ka hawile hna mah kha kha kan podcast cu si ko e zapi nih khan nan theih cangmi kha si nan hngalh cangmi kha si. Zeikhom si ah amah khuatalei in te amah le mah zong tu an leng kai cuahmah mi hna kha si. Thil sining vialte nan hngalh dih cang ko hnu ka khan cun ti a ngaithiam mi nih ngaithiam mu a ngaithiam lo mi nih le a ngaithiam lo nan khan sa khan um ko selaw a zeikhom si ah kha a cangmi hnu kin khan nangmah le keimah nih khua le khua khat lar khua le khua karlak i huatnak thlaici kan tuh lo ding kha biapi te ruang cu fiarti le faron cu mi peng veve kan si hna keimah zong mi peng ka si cucaah cun kanmah mi peng le mi peng karlak ah khan huatnak thlaici kan tuh lo ding kha biapi cun mino kan si tikah nanmah kanmah cio zong kan rak si ko kan rak no kan rak ngakchia lo kan thua kan deng kan vel ve ko hna i palhnak um phung zong ka rak si sihmanhsehlaw kha palhnak kha justify kan tuah ding kha si tinak ka chim duhnak ka si lo i hmailei ah hi bantuk hi mazei bantuk mino hmanh nih an hman ti khawh lo nak hnga ding Hakha si zong ah Thantlang si zong ah Falam si zong ah mah kha kan dihlak in bully kan doh timi tu kha cu mipi nih fiang tein fact tein kan dir ding kha a biapi mi si mah kha chim kan duhmi si ka van nolh ta ṭhan lai i khua pakhat le pakhat i rem lonak ding caah mei alh thlaici tu bak hlah aw hi cu mino karlak a cangmi thil a si tikah timi kha nawl kan duhmi hna cu si ramdang lei zong nih zele number nak zele an hmang lo e bro Cungchin Thang zele an hmang lo e an hmanmi kha annih cu Kawlram deuh kha khephei si zele cu America te pawl ummi deuh nih khan nan hman rua ka ti i khephei tu khan kuat khawh an si e ka chim cang bantukin an chungkhar te kha khi bawmh hau ngaingai mi chungkhar pakhat kan si ve i amah nih cun kan bawm u cu kha bang te an chim bak lo an hal bak lo sihmanhsehlaw keimah nih bully hi cu kan doh awk a si timi kan dihlak in kan doh awk si timi kan dohnak langhternak hnga ding caah cun mah hihi vet a tuarmi harsatnak a tuarmi hi kan bawmh hna lai timi tingketa pakhat bantuk kan langhter ka duh ruang khan ka chimmi ka si amah nih zeihmanh bawmhnak le cu kha bang an chim bak mi si lo timi zong kha chim chap ka duhmi cu si e ramleng lei a lungfim cangmi mino pawl pawl vialte nih hi cu kan doh kan rem lo tiah dollar fangkhat te zong sia RM fangnga te zong sia Japan tangka fanghra zong sia Singapore tangka fanghra zong sia Austria tangka fanghra sia Korea tangka fangkul sia mah ti kha an chungkhar hna kha rak bawm cio hna law apa cancer thlopnak ah siseh amah kan dirkamh ko tinak ah khan nanmah cio nih nan dawtnak le nan dirkamhnak hna kha rak langhter cio timi kha nawl kan duh hna cu si mah vial cun kan podcast kan ngol lai nan dihlak cungah tampi lunglawmhnak ka ngei kan Facebook zong len khawh kan si YouTube zong len khawh kan si bye bye guys take care God bless.